1 Yauhas tshooj 2 nqai 15 txog rau 17, uas kuv yuav tis npe hais tias txhob hlub thiab ntshaw lub ntiaj teb. Thaum kuv hais lo lus no xwb mas nej ib txhia twb muaj lub siab xav hais tias, tsis hlub thiab tsis ntshaw es yuav ua li cas tau noj tau haus, yog tsis khwv na es yuav niaj hnub nyob xwb es yuav ua cas tau noj tau haus. Tab sis cia peb kawm muag ntxiv seb nws hais li cas rau peb os. Nyob rau ntawm nqai 15 hais tias tsis txhob hlub lub ntiaj teb lossis ib yam twg uas yog lub ntiaj teb no tug. Yog nej hlub lub ntiaj teb no ces nej yeej yuav hlub tsis tau Leej Txiv. Txhua yam uas yog ntiaj teb li, tsis hais tej uas neeg lub siab ntshaw, tej uas neeg lub qhov muag pom thiab xav tau, thiab txhua yam hauv ntiaj teb no uas neeg txaus siab heev rau, tej no puav leej yog ntiaj teb li xwb, yeej tsis muaj ib yam uas yog los ntawm Leej Txiv los kiag li. Nqe 17, lub ntiaj teb thiab txhua yam hauv ntiaj teb uas yog neeg ntshaw tab tom yuav dua mus, tiam sis tus uas ua raws li Vajtswv lub siab nyiam yuav nyob mus ib txhis. Txhob hlub lub ntiaj teb qhia rau ntawm 1 Yauhas tshooj 2 nqai 15, lo lus ntiaj teb, lus Meskas hu tias yog the world, thiab lus Kilis yog hu hais tias cosmos. Lo lus Kilis cosmos yog hais txog tej khoom ntiaj teb uas neeg lub siab qaug rau, yam uas Vajtswv tawm tsam thiab tej kev dag ntxias, kev phem kev qias hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv txoj lus ntawm nqe 15 no thiaj li qhia tias yog peb hlub lub ntiaj teb no ces peb yeej yuav hlub tsis tau Leej Txiv lawm. Leej Txiv yog hais txog Vajtswv tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb uas yog peb Leej Txiv ntag. Vim li cas Vajtswv txoj lus no thiaj li hais dua tias kom peb yuav tsum txhob hlub lub ntiaj teb no? Vim tias txhua yam uas yog ntiaj teb li puav leej yuav dua mus, peb txoj sia los puav leej yuav dua mus. Txhua yam peb muaj, tsis hais tej tsev peb nyob, tej nyiaj, tej kub, tej khoom vaj khoom tsev, tej ris tsho nrog rau peb txoj sia, puav leej yuav dua mus. Txhua yam tsuas yog ib vuag dua xwb. Vaj ntxwv Xalumoos thiaj li seev tias yog muab xav mas tsis ncaj ncees, tsis ncaj ncees kiag li yom, tsis ncaj ncees kiag li, rau qhov txhua yam peb muaj lwm hnub yuav dhau mus ua lwm tus tug. Lo lus txhob hlub mas yog hais txog tej khoom ntiaj teb uas peb twb muaj nyob ntawm peb lossis twb yog peb tug lawm. Yog peb hlub nyiaj txiag ces peb tsis kam siv peb tej nyiaj txiag thiab pheej khaws tej nyiaj txiag no cuag nkaus li peb yuav nyob mus ib txhis thiab cuag nkaus li peb yuav nqa tau nrog peb mus thaum peb txoj sia tu lawm. Kuv paub coob tug ntawm kuv ob lub qhov muag pom kiag nyob rau teb chaws Amelikas no ntag, muaj ntau yam ntau tsav, muaj nyiaj txiag, lawv muab tej nyiaj txiag khaws thiab txuag tsis kam muab siv. Thaum lawv tseem ua neej nyob, lawv nyob li tus neeg txom txom nyem, tab sis mas thaum lawv tuag mam li pom hais tias lawv muaj nyiaj ntau, muaj nyiaj txiag khaws. Cia peb muab nyiaj txiag khaws yom, txuag cia thiab nim no xa me ntsis mus ua Vajtswv dej num lossis rau ntuj ceeb tsheej yom. Muaj nyiaj txiag khaws txog tsheej pua pua txhiab dollar li os, muaj ib txhia na, tiam sis mas thaum koj hais txog muab ua Vajtswv dej num tsis kam, thiab lawv yeej tsis kam yuav noj yuav haus cuag li tus neeg txom txom nyem, tsis kam muab yuav ris tsho hnav, hnav tej ris tsho qub qub, hnav tej ris tsho ntuag ntuag phem phem xwb. Tsis ntev ua cas cia li muaj mob muaj nkeeg thiab lawv txoj sia cia li tu. Thaum ntawd mam li tseg tsheej pob nyiaj lossis tsheej pua phav nyiaj rau tej tub tej ntxhais nyob tom qab faib tsis sib haum li, sib txeeb sib cav sib ceg. Thaum yus txoj sia tu lawm tseem ua rau yus tej me tub me nyuam nyob tom qab tsis sib haum tsis sib hlub, tim yog cov nyiaj uas yus txuag txuag es yus pheej pheej tsis noj tsis haus tsis hnav, no yog hlub lub ntiaj teb ntag lauj cov phooj ywg. Txhob hlub tej khoom ntiaj teb peb muaj mog, rau qhov peb los ua neej tsis ntev hauv ntiaj teb no, thiab thaum peb ncaim lub ntiaj teb no lawm peb yeej nqa tsis tau ib yam dab tsi nrog peb mus. Vajtswv txoj lus thiaj li qhia tias peb yug los liab qab, thaum peb tuag los peb yuav rov mus liab qab. Qhov no txhais tau tias thaum peb txoj sia tu lawm peb yuav nqa tsis tau ib nyuag yam nrog peb mus kiag li. Peb muab qhov no nco rau nruab siab os. Kuv tsis tau hais rau nej tias kom txhob hlub lub ntiaj teb ces kom peb txhob txuag nyiaj, yuav vaj yuav tsev, txhob npaj tej ris tsho zoo hnav, tiam sis Vajtswv txoj lus no qhia mas yog kom peb txhob muab tej khoom ntiaj teb no saib hlob tshaj li Vajtswv, vim tias yog peb hlub khoom ntiaj teb heev dua ces peb yuav tsis hlub peb Leej Txiv tus uas yog peb tus Vajtswv uas yog tus tsim peb thiab tso peb los ua neej ib nyuag vuag zoo nkaus li lub tsev pheeb suab xwb. Muaj kub ntau los yeej meem muab pauv siv, muaj nyiaj ntau los txhob hlub txog qhov koj tsis kam siv, muaj ris tsho zoo los yeej meem hnav, rau qhov kuv pom coob tug muab tej ris tsho zoo zoo khaws txuag cia vim lawv hlub tej ris tsho no dhau ces thaum ncaim ntiaj teb twb tsis tau hnav lossis mam li muab hnav rau thaum twb tuag lawm, es yuav zoo dab tsi na cov phooj ywg? Peb ua li ib tug xib fwb hais, hnav tsoo rho es hnav thaum uas tseem sawv tau ntsug, es tseem ua neej mas zoo dua li thaum hnav es peb muab hnav es pw yiag yiag cia xwb, es leej twg nim yuav pom, es yuav tsum hnav thaum ua neej. Txhua yam peb muaj yog lwm tus siv tsis tau ces thaum peb tuag lawm ces tag li, tab sis txhua yam peb muaj yog peb nim no thaum peb tag sim neej lawm es yog tseem zoo siv, ces yuav dhau mus ua lwm tug tug, lwm tug yuav tau siv thaum uas peb ncaim ntiaj teb lawm. Yog li ntawd Huab Tais Xalumoos thiaj li hais tias tsis ncaj ncees kiag li yom, txhua yam yus khwv khwv es yog yus tug, tab sis thaum yus ncaim lawm ces yuav dhau mus ua lwm tus tug es tsis ncaj ncees. Nws thiaj li hais tias tsis ncaj ncees, ua neej nyob mas tsis ncaj ncees kiag yom. Peb cov ua niam tsev txiv tsev peb yeej pom meej meej hais tias thaum uas peb ua neej nyob peb nim khwv khwv, tab sis thaum uas peb tag sim neej lawm ces txawm yog peb yog ib tug niam tsev los peb tus txiv yuav mus yuav ib tug los es yuav los siv peb tej khoom los hnav peb tej ris tsho. Yog peb ho yog ib tug no txiv los zoo ib yam li ntawd thiab, es kom peb nco ntsoov tsis txhob hlub hlub tej khoom uas peb muaj, es peb yuav tsum muab coj los siv los coj los hnav, es thiaj li yog peb tug thaum peb ua neej nyob. Peb cov niam tsev mas nyob tim peb no mas muaj tej tug, lawv lub neej zoo zoo muaj muaj, thaum uas tus niam tsev tag sim neej ces tus txiv pais yuav kiag ib tug mos mos coj los ces muab tag nrho tej nyiaj rau siv ces tshuav tej niam loj cov pawg lug los zoo li tsis yog nws li li lawm lauj, nws tsis faib rau lawv li. Mas cov txiv tsev mas tsis tshua khib os, peb cov niam tsev mas peb khib khib, tej chim peb thiaj xav tias ab nws twb ncaim lawm nws twb tsis niam hnov, nws twb tsis khib, cas peb nim khib thiab. Tab sis mas yog peb yeej tib neeg ces yeej muaj lub siab khib li no, es thiaj li hais tias txhob hlub hlub es yuav tsum muaj cia siv, es thiaj li tsim nyog qhov yus khwv khwv ua luaj. Yog tsis muaj ces yuav khwv khwv los kom muaj siv thiab os, tab sis hais rau cov uas muaj muaj es tsis siv. Yog li qhov ib no kuv tau coj peb kawm tias txhob hlub lub ntiaj teb, vim yog peb hlub ntiaj teb heev dhau ces peb yuav tsis hlub peb Leej Txiv tus uas tsim peb thiab tso peb los ua neej ib nyuag vuag dua rau hauv ntiaj teb no. Ces peb txav mus rau qhov ob uas kuv hais tias zaum no mas yuav cia peb ho yuav kawm ntxiv tias kom peb txhob ntshaw os, txhob ntshaw lub ntiaj teb uas yog qhia rau ntawm 1 Yauhas tshooj 2 nqe 16. Peb nyeem tag los lawm, nco ntsoov os, hlub ces yog hlub yam uas peb twb muaj lawm, tiam sis ntshaw yog peb kev ntshaw ntshaw tej khoom uas peb twb tsis tau muaj na, es peb pheej cia li mus ntshaw, es peb lub siab pheej ntshaw xav kom tau, xav kom muaj na. Es Vajtswv txoj lus qhia ntxiv hais tias, Ntxwj Nyoog, Ntxwj Nyoog yuav muab tej yam uas koj ntshaw ntshaw nyob hauv koj lub siab lossis koj lub neej coj los ntxias koj ntag os. Ces nco ntsoov hais tias yam peb tsis tau muaj peb txhob ntshaw ntshaw na. Ntawm phau ntawv Khiav Dim tshooj 20 nqe 17 thiaj li ntuas peb li no tias, Nej tsis txhob ntshaw luag vaj luag tsev, tsis txhob ntshaw luag poj luag sev, luag tej tub qhe, luag tej nyuj, luag tej nees luav lossis ib yam dab tsi uas yog luag tug. Yog kawg muaj ib txhia ces pom luag poj luag txiv, luag tus poj niam luag tus txiv zoo nraug lossis zoo nkauj dua yus tus ces yus pheej ntshaw, pheej xav kom tau luag tug los ua yus tug. Ces tej no yog kev ntshaw tsis haum Vajtswv tus dej siab na. Twb vim yog txoj kev ntshaw no muaj coob tug thiaj li qaug thiab poob rau dab Ntxwj Nyoog txhais tes. Lawv cia li nqes tes mus ua tej kev txhaum ua kev txhaum na. Nyob rau ntawm Khiav Dim os tshooj 20 nqe 17 no thiaj li ntuas qhia tias kom peb txhob ntshaw luag tej vaj tsev, txhob ntshaw luag tej poj sev. Kev ntshaw muaj cuab kav ua rau koj thiab kuv cia li poob kev txhaum lossis ua lub neej pluag thiab lub neej piam tag, ua rau peb lub neej pluag thiab piam tag yog vim txoj kev ntshaw. Es nco ntsoov rau qhov kev ntshaw, ib qho kev ntshaw kom muaj nyiaj thiab thaum kawg poob nyiaj tag. Ces yog li no na, kuv paub coob tug raug dag tias yog koj tso nyiaj tsawg mas lwm hnub koj yuav tau ntau ob peb npaug ntxiv. Vim lawv ntshaw kom tau nyiaj ntau ces lawv muab lawv tej nyiaj ntau heev coj mus tso rau cov neeg dag no ces tib pliag ntshis xwb lawv raug dag thiab mus muab tsis tau tej nyiaj txiag rov qab los li lawm. Qhov no ua rau lawv cia li muaj kev sib cav sib ceg nyob rau hauv lub cuab lub yig thiab muaj tej nkawm niam txiv cia li sib nrauj tso tseg tag. Yog hais tias peb muaj peb tug na es peb muab mus tso xwb mas tseem zoo os, ib txhia tos sib nrauj los vim mus qev mus txais tej kwv tej tij li coj los tso tsawg kom tau ntau, tab sis lwm hnub ces cia li poob tag ces ntxhov siab lwj siab tshuav nqe vim txoj kev ntshaw ces cia li muab lub neej tshem es cia li ua dog ua dig. Yog li Vajtswv txoj lus ntawm Paj Lug tshooj 23 nqe 5 thiaj li hais qhia rau peb tias kev pluag, kev ua kev nplua nuj lossis nyiaj txiag muaj tis ya li dav uas ya saum nruab ntug lawm. Vajtswv txoj lus tseem qhia rau ntawm Paj Lug tshooj 15 nqe 16 hais li no ntxiv thiab hais tias, lub neej uas fwm tus Tswv zoo dua li lub neej uas muaj nyiaj es niaj hnub nyuaj siab thiab mob taub hau. Txawm peb muaj muaj ntau ntau nyiaj txiag los peb yuav nyuaj siab thiab yuav mob taub hau. Nyiaj txiag txawj ya es peb tsis txhob ntshaw ntshaw. Peb muaj coob leej tus mas ho yog ntshaw kom muaj vaj tsev loj dav thiab muaj vaj tsev zoo thiab kim kim heev os. Cov sab tim nej ces tej zaum yus muaj noj muaj haus lawm ces yus khwv yus ntshaw los ntshaw ntshaw yus tsis ua, tab sis peb teb chaws no ces ib txhia ces yog koj ntshaw ntshaw ces koj rau rau siab mus khwv ua ob peb txog hauj lwm, koj txhob so li. Ces thaum kawg koj kuj tau tej lub tsev loj loj zoo zoo los nyob, tab sis o, tej tsev loj loj zoo zoo ntawd mas nuj nqes ntau heev. Nuj nqes ntau ntau tas zog. Tej thaum ces khwv khwv yuav tau tsev loj loj zoo zoo los twb tsis tau tsev nyob. Niaj hnub mus nyob rau tom yus qhov chaw ua hauj lwm xwb mas nim no tsis tsim nyog qhov uas peb khwv khwv, tsis tas li khwv khwv ces tej txij nkawm los sib ntsug, ib tug tsis pom ib tug. Tej thaum ces tej niam tej txij nkawm kuv mus nrog lwm tus txiv neej heev dua li nrog kuv tus txiv, koj ho mus nrog lwm tus poj niam heev dua li koj tus poj niam. Ces mus mus ces cia li qaug rau kev nkauj kev nraug, ces cia li ua rau lub neej piam. Vim yog txoj niag kev ntshaw es khwv tas zaj tas zog tsis los tsev, tsis nyob hauv tsev. Kuv pom ib txhia tim peb no mas ua hauj lwm ob txog, tej zaum ces kuj yog tau nyiaj, tej hauj lwm ntawd tau nyiaj ntau dhau lawm, Muaj ib txoj ces yog kuv txoj uas ua 8 xuab moos, ib txoj ces yog kuv tseem kam ua 8 xuab moos ntxiv thiab ces lawv tseem them ob npaug rau kuv. Ces kuv ua ob txog ob txog lauj, ces ua thiab ua hauj lwm thiab nim no noj mov noj zaub xwb ces twb tag nim no 20 xuab moos os, ces tshuav 4 xuab moos xwb, ces coj 4 xuab moos ntawd los pw ib pliag li npau suav ua dog ua dig ces twb sawv rov qab mus ua lawm. Ces ua rau lub neej tsis sib ntsib li no mas tej me nyuam thiab leej txiv leej niam yeej tsis tshua sib pom li. Tej zaum mas yog tias vas xaum vas thiv lawv muaj hnub vas xaum vas thiv los weekend mas tseem mus ua overtime tib si thiab, ces cia li tsis muaj sij hawm kiag nrog rau yus tsev neeg li. Es kom peb nco ntsoov hais tias peb txoj kev ntshaw mas peb txhob muab ntshaw txog qhov npaum li no, es ua tas zaj tas zog li no yuav ua rau peb lub neej pluag, ua rau peb lub neej pluag sab ntsuj plig thiab ua rau peb lub neej poob thaum uas peb tag sim neej. Nco ntsoov os, nim no tas kuv hais tias dab Ntxwg Nyoog yuav muab tej yam me me los ntxias peb, es peb xav hais tias khwv noj khwv haus hauj lwm xwb ces yuav tsis poob rau kev ntshaw thiab kev txhaum, tab sis kev ntshaw ntag lauj yog yuav yam coj peb mus ua kev txhaum. Peb tib neeg txoj kev ntshaw mas yeej muaj ntau ntau yam, tiam sis kuv ntseeg tias muaj li plaub yam kev ntshaw yog cov uas tib neeg xav tau tshaj plaws, xws li ntshaw kom muaj nyiaj txiag ntau, ntshaw kom muaj vaj tsev zoo, ntshaw kom muaj tus poj niam lossis tus txiv zoo nraug thiab zoo nkauj, thiab ntshaw kom muaj kev sib hlub. Yog tias peb yuav pheej yuav ntshaw tej uas kuv hais no ntau dhau mas peb ntshaw lwm yam uas yog khoom ntiaj teb no heev dhau ces peb yuav tsis ntshaw Vajtswv thiab yuav tsis ntshaw ntuj ceeb tsheej li tiag. Ntuj ceeb tsheej zoo tshaj li es ces peb mus ntshaw. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 11 nqe 28 tseem hais ntxiv li no hais tias, lub neej uas ntshaw thiab nrhiav khoom ntiaj teb yog lub neej uas tuag lawm xwb. Lub neej uas cia Vajtswv ua tus coj mas zoo li tsob ntoo uas hlav mos nyoos. Es seb peb yuav xum yuav lub neej uas tuag lawm los lub neej uas zoo li tsob ntoo hlav mos nyoos. Peb xav hais tias ab ntshaw thiab hlub khoom ntiaj teb xwb, ua cas Vajtswv txoj lus ho tias yog lub neej uas tuag lawm xwb. Txawm yog koj tseem muaj sia es koj noj qab nyob zoo es koj phov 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 khwv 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 ntuj teb tag hmo, es koj xav tias koj keej kawg no los ntshe ntawm Vajtswv ces Vajtswv saib peb tuag na, rau qhov peb sab ntsuj plig yuav tsis ntsib Vajtswv ib hnub ces Vajtswv saib peb, ces peb twb yog lub niag neej uas tuag lawm rau Vajtswv. Vajtswv txoj lus thiaj li hais tias lub neej uas ntshaw thiab nrhiav khoom ntiaj teb yog lub neej uas tuag lawm xwb. Es cia peb los xaiv qhov uas peb ua li tsob ntoo uas hlav mos nyoos, es cia peb ua Vajtswv ua tus coj, es peb nyob li Vajtswv coj ces peb zoo li tsob ntoo uas hlav mos nyoos. Ntawm Paj Lug tshooj 11 nqe 28. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 4 nqe 18 qhia peb li no: Rau qhov tsis yog peb saib rau tej uas peb qhov muag pom, tiam sis peb saib rau tej uas peb qhov muag tsis pom. Tej uas qhov muag pom tsuas yog nyob ib vuag dua xwb, tiam sis tej uas qhov muag tsis pom yuav nyob mus ib txhis. Tej uas peb qhov muag pom yog dab tsi? Tej uas peb qhov muag pom ces yog tej uas peb pheej ntshaw kom peb muaj ntag, uas ntshaw kom muaj tej khoom ntiaj teb. Tej uas peb qhov muag pom yog qhia ntawm Vajtswv txoj lus no ho yog dab tsi thiab? Tej uas peb qhov muag tsis pom ces ho yog Vajtswv lub teb chaws uas yog lub ntuj ceeb tsheej, yog yam uas peb lub qhov muag tsis pom ntag lauj cov phooj ywg. Es peb ua neej nyob ces xyov li tiag, yog yam peb lub qhov muag pom ces peb yeej ntshaw ntshaw thiab peb thiaj li tias pom lawm tiag lauj, cia siab. Tab sis yam uas peb lub qhov muag tsis pom ces peb pheej xav tias xyov puas muaj tiag ne. Muaj ib txhia tseem xav hais tias, ab, Vajtswv txoj lus hais li xwb puas muaj ntuj ceeb tsheej ne? Tiam sis mas nim no kws xwb Ntxoov Xeeb qhuab qhia, nej yeej muaj Facebook nej yeej pom tag. Xwb Ntxoov Xeeb ib zaj lus qhuab qhia twb hais tias ntiaj teb no muaj ob lub qhov. Lub qhov ib ces yog ntshaw na, ntshaw ntshaw tsis paub xaus li os, peb muaj npaum li cas los yeej tsis txaus li. Zoo li nej nyob tim ko, peb nyob tim no, ntshaw qhov tag ntshaw qhov tuaj, muaj lub tsheb loj tag yuav muaj lub tsheb me, muaj lub tsev nim no loj zog lawm xav kom tau lub loj zog ntxiv, tau ib daig teb lawm xav kom tau ob daig. Tim peb no ces tej tug muaj ob peb lub tsheb twb tsav tsis tag li, yus ib leeg tsav ib lub xwb los nim mus muaj ob peb lub tsheb. Ces xib hwb Txhiaj hais tias qhov ib hauv lub qhov hauv ntiaj teb no tsis txaus ces yog lub qhov ntshaw ntag. Lub qhov ob yog kev tuag, txoj kev tuag uas tuag tsis paub puv. Me nyuam yaus mos ab laus hluas los tuag tag nrho, tab sis cas lub qhov tuag ntawd yuav tsis puv li. Yog es kom ntiaj teb no muaj ob lub qhov ntshaw na, peb tsis txhob mus nkag rau ob lub qhov no. Peb lub siab ces yeej txhua tug na, txhua tug yeej muaj lub siab no li, tiam sis mas cia peb kawm Vajtswv txoj lus es peb ntshaw ntshaw los peb muab Vajtswv txoj lus coj los tso rau peb lub siab thiab peb thiaj tsis ntshaw txog qhov uas tsis hlub peb tus Vajtswv. Yog li ntawd, qhov ib kuv coj peb kawm tag los tias kom peb txhob hlub lub ntiaj teb, thiab qhov ob kuv coj peb kawm tag lawm qhia tias kom peb txhob ntshaw lub ntiaj teb no. Nco ntsoov, hlub yog hais txog yam uas koj twb muaj lawm thiab ntshaw yog ntshaw yam koj tsis tau muaj es lub siab pheej ntshaw. Qhov peb zaum no yog kuv yuav coj peb mus kawm rau ntawm 1 Yauhas tshooj 2 nqai 17 uas hais tias, tiam sis tus uas ua raws li Vajtswv lub siab nyiam yuav nyob mus ib txhis li. Nyob ntawm Yauhas tshooj 2 nqai 17 Vajtswv txoj lus. Tus uas ua raws li Vajtswv lub siab nyiam yog tus zoo li cas? Tus uas ua raws li Vajtswv lub siab nyiam ces yog tus tsis hlub ntiaj teb thiab tsis ntshaw khoom ntiaj teb. Tus uas ua raws li Vajtswv siab nyiam yog tus mloog Vajtswv lus. Yog koj tus me nyuam ua raws li koj hais ces yog nws mloog koj lus. Koj tus poj niam lossis koj tus txiv ua raws li koj hais ces yog mloog koj lus. Yog li nyob rau ntawm tes hauj lwm tshooj 5 nqai 29 qhia li no tias, peb yuav tsum mloog Vajtswv lus, tsis yog mloog neeg lus. Mloog neeg lus ces yog ua raws li neeg hais, mloog Vajtswv lus ces yog ua raws li Vajtswv txoj lus ntuas thiab qhia peb. Thiab nyob rau ntawm Yauhas tshooj 8 nqai 47 qhia li no ntxiv tias, tus uas nyob rawv hauv Vajtswv yeej mloog Vajtswv lus. Nej tsis nyob hauv Vajtswv, nej thiaj tsis mloog Vajtswv lus. Mloog lus es tau dab tsi ntawm Vajtswv? Lo lus nug os, mloog lus tau dab tsi ntawm Vajtswv? Vajtswv txoj lus qhia tias ua raws li Vajtswv siab nyiam lossis mloog Vajtswv lus ces yuav nyob mus ib txhis. Cov phooj ywg, peb los ua neej 50, 60 xyoo, xya yim xyoo xwb es peb nim khwv tag npaum li, es ua cas peb tsis paub nrhiav txoj sia uas yuav nyob mus ib txhis es tsis muab Vajtswv ua yam tseem ceeb os cov phooj ywg? Vajtswv txoj lus qhia rau ntawm 1 Yauhas tshooj 2 nqai 17 no hais txog nyob mus ib txhis tsis yog nyob mus ib txhis hauv lub ntiaj teb no, tiam sis yuav nyob mus ib txhis saum Vajtswv lub teb chaws uas yog ntuj ceeb tsheej. Ntuj ceeb tsheej muaj nyiaj muaj kub puas ci ntsag iab, tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis tshaib tsis nqhis, yuav nyob mus ib txhis li. Es ua cas tsis xav mus nyob yom? Es peb pheej npaj peb lub niag neej ntiaj teb uas nyob es muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev mob kev nkeeg, muaj kev quaj nruag no los peb nim yuav npaj tag npaum li thiab. Nco ntsoov tias txhob nkim koj txoj kev ntseeg uas koj los ntseeg Vajtswv thiab ua raws li Vajtswv txoj lus qhia thiab ua Vajtswv ib tug zoo me nyuam. Yog koj tsis hlub Vajtswv thiab koj nim no tsis ntshaw Vajtswv ces thaum tag koj txoj sia koj yuav tsis tau txoj sia ib txhis, ces nkim koj lub zog los ntseeg Vajtswv xwb. Cia kuv coj peb mus saib tej tus tib neeg uas ua raws li Vajtswv siab nyiam thiab tau txoj sia ib txhis lawm seb yog cov twg os. Txawm yog Tswv Yexus uas yog Vajtswv Leej Tub los nws yeej tseem mloog Vajtswv lus, kam los yug ua neeg rau hauv ntiaj teb no thiab kam tuag saum ntoo khaub lig theej tib neeg lub txhoj li koj thiab kuv ntag lauj. Nu-es kuj yog ib tug mloog Vajtswv lus. Vajtswv kom nws txua nkoj los nws cia li ua tsawg ntsaim li ntawd thiab. Vajtswv muab ntau yam tsiaj hais rau nws kom nws coj txhua yam tsiaj los rau hauv lub nkoj los Nu-es cia li ua li Vajtswv hais. Nws mloog Vajtswv lus yog qhia rau ntawm Chiv Keeb tshooj 6 nqai 22. Thaum mus nyeem Nu-es cov dab neeg uas Vajtswv kom Nu-es ua mas yog peb tib neeg mas ntshe peb yuav, peb ib txhia na mas ntshe peb yuav hais tias nyuaj tag npaum li yom, tej tsiaj no ntau tag npaum, koj yuav kom kuv mus coj los rau hauv lub nkoj no yuav ua li cas? Tab sis mas Nu-es, peb nyeem mas zoo li Nu-es ua twj ywm, Vajtswv hais li cas ua li ntawd, txua nkoj ntev xyoo yom, 120 xyoo, zej zog lwm tus thuam hais tias twb tsis muaj nag los koj vwm los cas no los nws ib ke txua nkoj ib ke tshaj tawm, nws mloog Vajtswv lus. Ib tug ntxiv thiab yog Anplaham nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 12 qhia hais tias Vajtswv kom Anplaham mus rau ib lub teb chaws uas tsis tau pom dua thiab paub txog, tiam sis Vajtswv kom nws mus ces nws ua raws li Vajtswv hais. Daniyees tshooj 6 qhia tias Daniyees tsis kam tso tseg qhov uas thov Vajtswv vim nws mloog Vajtswv lus. Txawm yog lawv muab Daniyees pov rau hauv lub qhov tsov los tsov ntxhuav tsis tom nws. Muaj ib tug neeg ntiaj teb ntxiv uas yog mloog Vajtswv lus yog Malis na yom. Malis yog ib tug ntxhais nkauj xwb dawb huv, es tim tswv los hais rau Malis kom xeeb Tswv Yexus thiab yug Tswv Yexus, los Malis cia li kam xeeb Tswv Yexus rau hauv Malis lub plab. Nov lauj, nov yog qhia rau ntawm Lukas tshooj 1 nqai 38 os. Tej kev mloog lus li no, tej qhov tseem mloog tseem nyuaj tshaj li no thiab. Tej qhov kev mloog lus hauv Vaj Lug Kub muaj ntau ntau tug uas mloog Vajtswv lus, mas txog qhov uas muab lawv txoj sia txov thiab ua rau lawv txoj sia tu, lawv los yeej kam mloog Vajtswv lus tib si. Ua li koj ne, koj puas tau mloog Vajtswv lus? Yog tias koj mloog Vajtswv lus no koj yuav tau ua li cas yom? Kuv xav ib qho ntxiv thiab, yog peb mloog Vajtswv lus na, mas peb yuav tsum niaj hnub nyeem Vajtswv txoj lus, es peb txhob ntshaw lub ntiaj teb no. Thaum peb mus nyeem Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus yuav ntuas ntau qhov qhia txog qhov kom peb txhob hlub thiab txhob ntshaw lub ntiaj teb no, es thaum peb tag sim neej peb thiaj tau nrog Vajtswv nyob. Es peb muab Vajtswv txoj lus thiab muab yam uas yuav nyob mus ib txhis los ua ua ntej, es peb txhob muab yam niag uas tsis nyob mus ib txhis los ua, txhob nkim nkim peb lub sij hawm os cov phooj ywg. Es ua tsaug ntau uas nej siv lub sij hawm los mloog kuv coj peb kawm Vajtswv txoj lus peb qho tag los no. Qhov ib qhia hais tias txhob hlub lub ntiaj teb, qhov ob qhia hais tias txhob ntshaw ntiaj teb, thiab qhov peb qhia hais tias kom peb ua raws li Vajtswv siab nyiam. Thov kom peb khaws tau tej yam los ua peb lub neej, thiab peb txawj mloog Vajtswv lus, es peb muab yam uas tseem ceeb thiab yam zoo uas yog peb ua haum Vajtswv siab nyiam thiab rau siab ntso thov Vajtswv, nyeem Vajtswv txoj lus ua ntej txhua yam huv tib si, es muaj ib hnub tag peb sim neej lossis Vajtswv cia li los los peb tau mus nrog Vajtswv nyob. Muaj ib tug xib fwb qhia hais tias 2026 no muaj ntau ntau yam ntxhov, peb saib mas Vajtswv txoj lus tiav lawm, ntshe Vajtswv yuav los tiag tiag. Es kom peb txhua tug nyob kom ze Vajtswv, es peb txhob nrhiav nrhiav tej khoom uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Thaum kuv hnov nws hais li no mas ua rua mob kuv lub siab ib nyuag teg hais tias, Vajtswv, yog txog caij lawm koj los los kav tsij los, tiam sis tshuav ntau leej tib neeg tsis paub koj. Tsis tas li ntawd, lub sij hawm tam sim no peb nyob nrog tej kev txaug kev txhaum, tshwj xeeb yog peb tej me tub me nyuam. Coob coob txhua txhua yim yeej muaj ib ob tug me nyuam tsis nrhiav Vajtswv li, es yog Vajtswv los ces ntshe tej me nyuam ntawd yuav poob. Tiam sis mas txhua yam ces peb ua raws li Vajtswv siab nyiam thiab ua li Vajtswv txoj lus qhia xwb, peb thiaj li tsis hlub tsis ntshaw lub ntiaj teb no ntxiv. Es cia peb kawm Vajtswv txoj lus los xaus li no, ces kuv thov Vajtswv ob peb lo rau peb thaum xaus os. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj txoj lus koj qhia rau peb os Vajtswv. Koj txoj lus qhia rau peb hais tias lub neej uas ntshaw nrhiav ntiaj teb ces yog lub neej uas tuag lawm. Lub neej uas cia koj ua tus coj peb thiaj zoo li tsob ntoo uas hlav mos nyoos. Vajtswv, peb ntau leej peb los ua neej ces peb nim txhawj txhawj peb lub neej es peb khwv tas zaj tas zog tas hnub tas hmo, mov tsis nco noj yuag tag. Peb khav hais tias peb keej kawg, peb khwv tau nyiaj tau kub tau vaj tau tsev, muaj roos tsho hnav zoo zoo, tab sis koj saib peb ces peb zoo li tus neeg tuag. Vajtswv, thov hlub peb cov uas hnov tag kis no kom peb zoo li tsob ntoo uas hlav mos nyoos rau koj, vim peb cia koj ua peb tus coj es peb ntshaw tsis txog qhov uas peb tso koj tseg, peb hlub ntiaj teb tsis txog qhov uas peb tsis hlub koj. Es cia peb hlub koj ua ntej, es peb mam mus nrhiav lub ntiaj teb no. Vajtswv, koj txoj lus tiav zuj zus koj yuav los lawm. Koj pab kom peb cov uas hnov tag kis no es peb muaj 55 leeg no kom peb txawj muab tej lus uas koj qhia peb no los nplig los tswj peb, es kom peb txhob ntshaw lub ntiaj teb no txog qhov uas peb hnov qab koj. Tsam tib pliag koj los ces peb cia li tsis ntsib koj es yuav tag mus ib txhis li. Es kom peb paub npaj lub neej uas yuav los nrog koj nyob ib txhis, es txhob npaj lub niag neej uas ib nyuag sim 70 80 xyoo hauv lub ntiaj teb no xwb. Vajtswv, nyuag tus kheej thiab ntag lauj. Lub neej hluas tsis paub koj txoj lus nim ntshaw ntshaw npaj npaj lub neej los laus li no twb tsis tau ib yam dab tsi. Koj txoj lus qhia hais tias npaj yam rau koj mas nyob ntuj ceeb tsheej thiaj nyob ib txhis no. Koj tswj peb txhua tus cov laus cov hluas cov uas tseem kub kub siab nrhiav noj nrhiav haus, kom peb yeej meem nrhiav yeej meem khwv ntag, tab sis tsis txhob txog qhov uas tso koj tseg thiab tsis tau koj los ua peb tug. Vajtswv, yuav hais npaum li cas los yog peb kov yeej peb txoj kev ntshaw hauv peb lub siab mas peb thiaj yog tus yeej. Xwb Ntxoov Xeeb qhia hais tias, koj hais tias koj kov yeej tab sis yog koj kov tsis yeej koj txoj kev ntshaw ces koj yeej tsim tsis tau yeej li os. Tus tib neeg uas yeej mas yog kov yeej txoj kev ntshaw hauv lub siab mas thiaj li yeej. Vajtswv, peb yog tib neeg ntiaj teb os, peb muaj roj ntsha, peb ntshaw tsis tag li. Ib qho ces yog Ntxwj Nyoog muab tej kev ntshaw no cev rau peb es thov koj tiv thaiv peb, koj pab peb kom peb kov yeej tej kev hlub ntiaj teb thiab ntshaw ntiaj teb es kom peb hlub koj. Vajtswv, es muab txhua tus tso rau koj, es thov koj foom koob hmoov rau peb txhua tus. Peb cov nyob Amelikas no ces peb yuav mus pe hawm koj, cov nyob tim ub ces twb mus pe hawm koj ib hnub los es lawv twb yuav mus pw es lawv tsaug zog rau koj hlub. Vajtswv, yog hnub no hmo no koj los koj nco ntsoov peb txhua tus txhob tso peb tseg os. Ho yog koj tsis tau los ces lwm zaus kaj ntug tag kis koj pub kom peb muaj txoj sia rov mus khwv dua, es kom peb txawj hlub koj, es peb tau koj los ua peb tug, es kom lwm zaus peb rov qab sib ntsib dua, peb ua koj tsaug rau koj txoj lus hnub no peb kawm, es peb tuav tus Tswv Yexus lub npe thov tej no thiab ua koj tsaug. Amees. Amees. Rau rau qab koj neej coj peb os cov phooj ywg.